Накь 22 лагьай паюна муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов ва администрациядин са жерге жавабдар къуллугъчияр СтӀал Сулейманан музей-кӀвал арадал хкизвай чкадал фена. Музейдал агакьдалди Нариман Шамсудинович ва галай юлдашар купул ятарин патав гвай пуд булах алай чкадал акъвазна. Инал муниципальный райондин кьили кьве хуьряй къвезвай рекьер акахьзавай чкадал, булахар алай майдандал ва гьакӀни санлай къачурла рекьерин къерехар хъсанзавачирди, михьивал ва къайда тун чарасуз тирди къейдна. Гуьгъуьнлай муниципальный райондин кьилин десте шаирдин музей туькӀуьр хъийизвай чкадал фена. Ина тамамарнавай кӀвалахрихъ, вилик кумай месэлайрихъ абур музейдин директор Лидия Стальскиди ва музейдин илимдин къуллугъчи Фейзудин Мамедова танишарна. Музейда муниципальный райондин кьили туькӀуьр хъийизвай дараматда, шаирдин багъда ва гьаятда хьана, музейдин сергьятар ахтармишна. Инал муниципальный райондин кьили администрациядин лазим къуллугърин кьилериз, хуьрерин поселенийрин руководителриз музей вахтунда кардик кутун патал са жерге тапшуругъар гана.